Ibu-ibu, bapak-bapak, abang, empok, encang, encing, nyak, babeh. Perkenalkan, nama saya beruang tapi kagak gablak duit. Saya ahli bela diri, silat apa aja saya bisa. Dari silat Cimande, Cikalong, Cikarang, Cibitung saya kuasain semua. Saya ahli bela diri, semuanya saya bisa. Jangan macem-macem sama saya. Ayo. Panumpang anak bagong mau lewat. Yat. Kucing. Gua kirain batu. Lagian lu ngapain di situ lu? Podonanan ah. Gua kabur. Hai deh. Aduh, bener-bener ini si Tona ini. Laki pulang kerja kagak ada di rumah. Ini gue yakin lagi pada ngerumpi nih sama emak-emak nih. Bener-bener laki nyampe pulang kantor bukan sediain kopi, ini malah meret. Buset dah bener-bener si Tona. Tona, buseng, lu kemana? Hai semuanya, perkenalkan nama saya beruang tapi tidak berduit. Boleh abang Pok dilemparin gocapan sedikit dari sini, sedikit pelit lu ah. Aduh, lockdown lagi, rebahan lagi. Aduh, puyeng banget gue, puyeng banget. Aduh, gatel banget pala gue ini. Lu kan berdua saudara, jangan pada ribut. Cuma masalah iya, jengkol sepiring aja lu ributin. Kagak, ya, gue bilangin lu kudu akur berdua, ya. Hah? Lu lagi, ya, iya, gue ingetin iya. Lu. Jangan lu berantem lu sama saudara, udah akur, saling akur aja. Asik, gue punya mobil terbang, ya terbang. Ayo sonoan pergi terbang. Ayo belah sonoan. Ayo, lah kenapa jadi nyamperin? Sonoan pergi, ayo terbang. Lah dia nyamperin lagi. Ih. Udah belum? Belum. Udah belum? Buseng, siapa yang naruh pagar di sini? Sembarangan aja. Udin Bobo, oh Udin Bobo. Sain lu. Kalau tidak Bobo diseblokin air. Hai deh. Aduh, dia molor lagi. Halo Pak Aya. Bang, halo Bu Aya. Si Aya kasihan. Tarik ke atas. Apa nih? Saya mau manjat belah sana dikit nih. Pura-pura apa tarik saya nih dikit nih. Udah, ayo, jangan dialokin. Bantuin Diam apa? aja, ini udah. Saya nih. Aduh, licin banget lagi nih. Aduh, gue jatuh nih. Bergurau.